Yén tabuh angklung, tabuh apa? Jelas tabuh bangké. Oh, tabuh angklung, tabuh bangké. Bangké. Mabalih calonarang. Sai, sai. Sai. Ngigel sai. Yén ada bangké. Hah? Misi di calonarangé misi bangké. Misi bangké. Misi. No ci ngigel calon anu bangkéné di calonarangé ngigel. Nang nang onang kéné yang ibu. Eh, penabuh bangsat. Woi! Tegehan, Bu. Tegehan. Negak, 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 Bu. Ya, apa nyai, Bu? Eh, semeton, inget ajak tiang niki. Ten. Tiang dagang lumpia. Oh. Sing dagang lampuné. Betukang. Lighting ini tukang lampu. Wéh, Pak, yén pules kiap jeg mau. Mabading. Kedak besangkai. Eh, yén kiap pules, yén pules kiap. Apa maksudnya tuh, Bang? Ditu. Dicane. Tuh dong. Sakit getih nangé. Nana ada misi menék-menék limo kéto bon sipah jelék saja né. Lu ada yang gedé, Pak. Pok semua serem tadi. Taruhan. Berat busan kedencang sisio makecang di duri putih-putih pakaian. Panitia, ada panitia. Lencang sing bahan kopi tanyen ngegen. Itu jeneng kan. Tagih nih. Apa tagih ci teko? Ci teko jak Kak Petro. Teko. Kayun wédang, nggih. Cang uli tuni negak ditu kapuk sial. Sing cang ngrunguang, nah yang penting cang bayah gitu kan dalam hati ya. Sing gitu ngomong nih. Raga harus tahu diri, dari ulama ini nak sibuk panitia sing cang ajak ci kan urus. Nah, konyang urus sama makanya sing idang runguang ci dengan maksimal. Raga harus pengertian, apa kelidih orang kan kopi, pi teko. Tahu benahnya. Cang bok itu kiang keperbekalan nanya nenggen. Berapa? Nyel kopi. Nih dados. Teko, teko. Kiang keben mani yang sana sing teko tuh. Konen nyak spesial untuk Panjul sur ngigel man kopi. Tuh. Man ya nyen. Oh, man. Cang berdoa pang sing man. Ada sing man. Ya bisa diuangkan. Ada diuangkan panitia kita sigap nih mara kan, Bu. Weh, khusus konsumsi banten, misi bir, misi kopi, jaja, rokok. Siapa ada man? Apa sing ada man? Tanyen kan bes ada acara dini, acara di dangin Abian Tuwunge. Apa dangin? Cang mara tuni sama tengo. Dangin Abian Tuwung tuh kan? Dadak kan? Oh, tuni orang itu. Ciken ba 2 bulan yang lalu sama tengo. 2 bulan. Nyul, atau ngisi acara nyenan sing puk kekenyang. Ngisi acara nah di Kerambut mah mungkin gedean acara kal gisi ke ketiang. Maksudnya ngisi acara ke, yani bu itu maksudnya sih ngisi acara nih. Tuh kapuk lemo sakit gede itu. Oh, mara ci orang itu. Mara tuni sajan bes satu jam 12 lewat 5 menit. Ada, ada apal 12 ini. Pas cang kemeken pules, nolih jam 12 lewat 5 menit. Hah? Tuh, bo, telepon kapuk tuh, tuh, tuh. Udah ngigel. Oh, ada aja bondres tengal mengal-ngal tuh. Ini kapuk. Kapuk tengal saja, nyak sing lucu, makanya sing juari dini. Ini kapuk tuh nih. Aja, aja lucu kan ya benahnya dini. Ane mokoh tuh menen kapuk. Aduh, aduh, cenik. Oh, cenik, putih, putih. Selem. Ih, kapuk, uli Tabanan tuh beli dini. Tuh beli dini tahu nang mana selem saja nih. Ih, kapuk. Kapuk. Ane dari tim sukses gagal tuh kapuk. Ao. Mara cang telepon 2 bulan yang lalu, telepon nih angkat apa sing, nih angkat apa sing, bingung cang. Yan sing angkat timpal luung. Benar, benar. Peturu bondres. Benar. Yan angkat cang berpikir cang. Apa pikir ci? Beban otak ini. Asal bonak gagal nelpon dua kan. Engken. Yan sing ditulung jadi pipis monto kan. Makanya cang bingung. Baru orang cang main kan, Bu. Ampura lu sing ada modal. Oh, tan, tan, kan ngisi acara, oh. Itu sigap nih. Toh, makanya uli 2 bulan yang lalu ini cang. Tawang acaranya meriah luar biasa acara jani artinya raga cang mai ngajak ci. Benar. Di luar Tabanan. Di luar Tabanan. Adi bisa sing bondres uli Tabanan udah mai. Apa mau kade? Karena sing lucu. Sing kita. Engken. Apa tujuannya? Apa tujuannya? Cang uli Bangli. Ci uli Badung. Benar. Akhirnya lagi di luar daerah Tabanan menyaksikan begitu meriahnya acara di Keramitan Tabanan luar biasa. Tuh artinya. Gitu artinya. Ah, studi banding hidupnya. Bendan kayaknya ben 1 tahun yang kayaknya Biyen Mei. Sing, jumah ciné ngedeng acara uling Tabanan kemu. Tanggal 18 biyen Mei. Udah Mei. Wuk teno. Ini nak acara berturut-turut nih. Oh, benyep ada YS Bali. YS Bali. Oh, band ini liu ada YS band mani kayang 17. Terus ada band. Terus ada band. Oh, ada band uli Karangasem. Nyén tuh? GMT tuh. Gusi Madé Tusan tuh artinya. Dong, dong. Band ada GMT. Ada. Ada My Friend. Uli Bung Tomo ada band main musik. Nyén? Bencong. Adi kamu band main musik, main musik. Oh, band main musik. Dewi Pradewi aduh. Ada yang uli Tabanan Sobang. Tuh. Sobang. Oh. Timpal cang tuh. Nyén? My Friend. Eh, oh kenal gak tuh sih? My Friend tuh. Kenal. Cang kenal jak yo. Men iya kenal gak sih? Sing. Sing matimpal ada nih, matimpalnya saling kenal. Atan band nih, main timpal. Itu kan berarti cang kenal matimpal jak yo. Oh, gitu. Artinya itu nak matimpal. Liu ngulah timpal, makanya jadi job ini luar biasa, My Friend. Tahu? Aja. Kita lo artinya. Cang bangga jak yo. Adi bangga kan? Iya, sing bangga jak cang. Mana iya nak artis terkenal. Jadi gini aja. Engkén? Acara meriah. Meriah. Oh, nak jadi nak urine mareken panitiane. Sira mantan mondres, Pak. Oh, tiang nyanyi sesuai di baliho nih, tuh menek ke panggung. Berarti cang sing nih. Nah, cang tuan. Sing, oyong. Pe sebab bakat ngisi. Pedro alih. Nu idup lemo tuh. Nu. Nak bu sing nyak ngigel jojoh, yen sing kapuk urine sing nyak ngigel. Ajan. Benah, bos kapuk nelpon makanya nyak. Tuh, beli ari, beli ni kapuk. Satpam tuh. Ini kurangnya jegeg. Woi. Dah pelali ari, jelek nah. Kita nepung, kita nepung matah gedé stroke. Nyén? Iya, bok. Kéné kan, oh. Nak cek mulu sing bisa ngigel nang bedik dadi matah gedé masih bani-bani. Lemu lengah si matah gedé nak mulu kéné, nak peran tua mulu kéto. Tapi do ci kéné. Nggih. Bapan kapuk dini dadi pengayah. Jujur di pengayah. Dini di pura-pura sebadak gedé busan cang kén singgah mah kapuké. Hah? Jak mara pesu bekerauhan. Kerauhan nggih. Kéné ngejar, oh. Bolingsir ada kena bodah bungut sih. Kerauhan. Kadén cang nak kerauhan kan kéto, Bu. Kak, Petruk. Makengkén cang nah mekak apa meci cak yo nih? Ah, Petruk berarti. Magisi. Yoi. Hei, hei. Semangat. Majalan, Cika, majalan. Buat awang di lapangan ngigel, tumben jani ada watangan tengah siu bebesu. Mula panitiané duang, Nyul. Mejak duang saja. Panitia kreatif. Adi ci bisa menyesuaikan tempat ngigel. Adi kéto. Yang di kota kayak ini di Tabanan sing mungkin Petruk orina ngigel. Pasti lén ben seniman. Khusus di lapangan Keramitan, Petruk orina. Adi kéto. Karena pok setra. Pas di kuda kéngkéné langsung aja. Ses, angklung pun lengkap. Nying, nying, nying aja. Adéng-adéng, Kak, majalan, Kak. Ingetang cucu di kedituan. Mamiut. Mamuit. Mamiut. Itu apa maksudnya? Ngomong ba cai. Kowe semarak kemerdekaan, bersatu, gotong royong. Pocol ada slogan gitu. Merdeka, kita merdeka. Mengisi kemerdekaan, adi cek makejang menghina. Adi makejang nyelekang cang. Masyarakat, khususnya Kerambitan, masih menunggu penampilan legend. Leng, leng Surya penabuhé, leng. Penampilan legend. Woi. Lalu uling poin. Legend bangké. Pas. Ci sing dadi ci kéto. Pas, ulun dua. Tidak boleh kita menghina orang tua, lebih baik kita membina. Oh, gitu. Sing kéto, Kak, oh. Bidan mati, Kak. Bin bidan mati. Selesai upacara semarak kemerdekaan, bin pidan selesai. Kayang to cang berangkat. Ampura ring pamedek sareng sami atau penonton yang hadir malam hari ini. Karena ada saran tiang untuk berangkat. Ini ujang mati tepuk tangan. Karena ada saran dari kawan. Oh, cang. Cai patuh maseka, Ci. Yang kéto carané bukan mengadakan Anda apa yang kita bicarakan pembinaan, namun Anda menghina saya sebagai orang tua tampil di depan publik berpikir secara manusiawi to. Ampura ring Bapak sané wénten ring anu. Ampura titiang, pang ten titiang hadir mriki, titiang tidak mengikuti slogan masogsag, ngisi kemerdekaan, jén masogsag. Lén yang tidak cang, kéngkén cang berjuang. Wih. Mengisi kemerdekaan anak Anda. Mengisi kemerdekaan aja sudah arogan dalam penampilan. Lékék mertua. Timpal, em, Kang. Timpal. Oh. Yén cai Megamelan. Megamelan. Yén ci megamelan. Ngigal. Yén cai. Ngigal, patuh. Ngigal biasa, ngigal. Dija, dija ada penabuh. Hah? Pragina pesu ngigal. Ah, pragina pesu ngigal. Kerja sama ya. Kerja sama. Oh. Hargai penabuh. Oh, yén cang. Ngigal harus. Ngigal. Ada tabuh. Tabuh apa to? Angklung. Angklung. Yén tabuh angklung, tabuh apa? Jelas tabuh bangké. Oh, tabuh angklung, tabuh bangké. Bangké. Mabalih calonarang. Sai, sai. Sai. Ngigal, sai. Yén ada bangké. Hah? Misi di calonarangé, misi bangké. Misi bangké. Misi. No ci ngigal calon anu bangkéné di calonarangé ngigal. Nang, nang, onang kéné yang ibu. Kang sing menyalahi aturan. Di mana calonarang memang bangké, bangké pules. Aduh, sing bangké. Anak-anak baru-baru jadi seniman. Dasar kamu sekolah, dasar tari, boleh-boleh. Yén cang uling pidan kénkén. Cang rekaman di Kukuh Kerambitan 2013. Masyarakat siapa tidak tahu dengan penampilan legend. Oke, lah timpal. Timpal. Wéh, timpal cai. Uli wani, uli wani. Hah? Uli wani. Uli wani. Timpal cai. Anda sebagai penabuh anak generasi, generasi penerus. Tolong sesuaikan penampilan orang tua. Ngelék-lék angklung. Eh, penabuh bangsat. Woi! Ngawag. Eh, ngawag, eh? Dong orang itu. Dong. Nyanan bin sing ajak uji ditu. Di PKB ini. Apa cang sing ngajak kok ngigal di PKB? Masih masyarakat Kerambitan antusias menampilkan legend menghibur malam ini. Heh. Panjul sing nawang. Ah, nih. Ci sing nawang. Ah. Yén PKB tahunan bo biasa. Biasa. Bo seniman lén mengisi sama saja tuh. Mula kenyataan. Bo majalan artinya. Ah. PKB di Kodia biasa. Biasa. Di Kerambitan ngelah PKB. Apa tuh? PKB. Pemuda Kerambitan Bersatu. Wais. Betawa. Apa PKB? PKB bensi. Apa? PKB. Apa artinya bensi? Petruk Kerimang Bangka. Padahal borin cang penabuhé mara. Bro, bro, bro. Sanggar uli wani, yén Petruk pasti udah angklung. Bo lama, jadi terbaru khusus uli sekat viralé tabuhné lén. Apa tabuhné? Baru masuk Petruk. Ah. Pak duduk, ujung, ujung, ujung. Wah, ada kabel, enek, Pak. Ada pembatang, pincerang. Bukan di sentral, blung. Makan kompor, sor. Nyén mati. Huh. Ci sing dadi ci kéto. Engkén? Né nak ba lingsir adané. Oh, kéto. Ci sekondén ci gaé kén mémén ci ya ba dadi pragina. Oké. Mémén ci ya ba ngamitrain pidan. Ajan kéto, Ru. Hati-hati. Hah? Ajan? Berbicara jorok. Hah? Yén cang berbicara memisuh gén ba sing dadi. Memisuh dalam artian boleh siapa yang memisuh? Oh. Bener. Coba orang lain, cai orang. Bangsat. Yén sing bangun masyarakat Kerambitan ngrecek cai ya. Yén cang bangsat ci wé onyang masih tepuk tangan sorak-sorak memberikan sambutan. Benar atau tidak? Benar, benar. Ampura, ampura. Ring Bapak Manggala né. Sané wénten ring ajeng ampura titiang. Titiang berbicara apa adanya. Walaupun saya tidak diajak pentas PKB setahun sekali, tapi masyarakat Kerambitan antusias untuk menampilkan Peter. Yes. Hebat. Ulun lén. Ci sing nawang. Ah, ci. Harusnya detail harus nih. Hah? Ané orahanga Pedro apa? Apa? Bangsat ci wé. Apa? Ané orahanga bangsat té wé. Adi bisa iwa tersinggung. Oh, aja. Bener, bangsat ci wé. Ini wé orahanga bangsat. Sing iwa. Ah, betikin yo. Oh, ubah, betikin ubah yo. Eh, betikin yo nyok sagang kok gitu. Yang penting kan sudah berlalu. Benar. Berlalu, biarkan yang berlalu. Kéné, Hah? Kepentingan hanya sementara, menyama Bali selamanya. Ya, itu penting itu paling penting cara semeton di Kerambitan. Hebat tuh. Bener. Baru stop kan penjaga di depan. Adi stop apa? Boréng cang, anak gumi dini nak ketat, sing cara di gumi di Bangli. Eh, jelas sah, stop. Eh, stop. Cang menep, cang. Pinggir. Wéh, dengkak-dengkik. Bangsa nak ragané ngelah umah, eh. Oh. Bén pidan ka Bangli patuhin cang. Terus cang sing nyak balas dendam. Bener. Basa kebletang cang lampun. Oh. Né Ratu, ampura pekak. Makejang sing ada bani. Oh, makejang sing ada bani. Ada bani. Wih, marung orang kéto, marung Pétruk kéto pang lampu. Wih, konyang mulai konyang. Nah, konyang kan. Sing ada bani. Apa ngranang kéto? Nyén ada bani nomplok bangké. Nah, tuh. Sing ada nak bani nomplok bangké, Kak. Yang ci saja kéto. Mudah-mudahan penyambutan mara kemerdekaan lebih hebat untuk berikutnya. Tapi karena wénten saran dari kawan, dari teman yang sebagai seniman untuk berangkat menuju alam sana. Oke, ledangang penonton sareng sami, menawi ta wénten atur titiang sané tan manut ring pikayun, titiang nglungsur ampura banget. Sut, semarak kemerdekaan, bener, cang lakar berangkat, cang. Wih. Bantu cang, cang ditu. Kan berangkat nih. Oh, nyak mati, nyak. Ngudiang sing. Polos sing, Jul. Cang jeg nyak. Sing ya milu, sing. Mati ya, mati. Mati. Polos. Nah, oh. Kalau kéto ide ci dadua. Nah, kan. Bén pidan sut semarak kemerdekaan. Bén limang dina sut, bén enam dina cang berangkat. Oh, men apa ide ci? Cang sing ide apa? Eh, panjang aja dua, cang. Ci da keberatan. Cai da keberatan. Men? Cang berangkat bén enam hari. Hah? Cang sing ide apa? Men? Pang sing paling atman cangé. Hah? Lakar ka Darem Puri. Benar. Benar, benar, benar tuh. Barengin cang kemo dadua nah. Nah, nah, eh. Ngomong. Berbicara Anda depan saya. Wih. Berbicara, jangan takut. Mari kita berbicara di depan publik, mana yang benar, mana yang salah. Merenah tua. Sing bani cang ke dalam puri. Engkén? Nyén tawang cang ditu. Gitu? Nak konyang leper Pétruk ini. Aja tuh, tuh. Oh. Pecah lah leper. Men pemain drama ba konyang ditu. Konyang. Gangsar gingsir, Dadap kiul, Dolar Pétruk. Oh, ditu merayakan masih. Men merayakan konyang. Cang antos cang. Di dalam puri nak ngaé paguyuban. Oh, ngaé paguyuban. Paguyuban drama gong dalam puri ada. Konyang ba kumpul itu. Eh, bunga terakhir bangsat. Jani sedeng parekan manis pesu. Oke, tuh. Gangsar aja i gingsir. Nyanyi, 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 nyanyi. Bo mulai. Ah, seret. Oh. Pedalem. Pedalem, eh? I Dolar ajak Yudana. Karena sing sedang main ya. Ah, benar, benar. Karena Pétruk sing ada. Pang pada-pada majalan di Kerambitan cang ajak I Panjul. Benar. Di dalam puri ci kemo harus. Lan cang kalau barengin cang kemu nah. Dek ketuang yan bon des waktu. Bener. Lane pang ada partisipasi cang. Oh. Kéngkén. Jadi gini nih. Hah? Panyul. Nah. Itu cang. Nah. Jadi karena cintanya luar biasa kan seniman. Benar. Apalagi jagat Keramitan. Jadi yan mula seken cinta kan Pedro mendoakan yang terbaik. Saya akan memilih salah satu penonton jadi nyén nyak menék ke panggung. Cewek terutama yang bisa nyanyi. Ané bisa magending. Mana dia? Mana dia? Nah, ini ada. Ini partisipasi cang dalam merayakan semarak kemerdekaan. Kemerdekaan. Walaupun tidak ada dari kepanitiaan, maaf, titiang tidak menyinggung kepanitiaan, tapi jiwa titiang partisipasi urun pendapat ingin mensukseskan semarak kemerdekaan untuk Keramitan. Oh. Nih, sira sané. Panyul. Nih, kaos original dari Kak Pedro. Ané beredar liu belum tentu Kak Pedro né ngelah. Benar, benar. Ini langsung oleh Kak Pedro. Fotonya live langsung. Live. Tapi ini langsung. Tulisannya kan Bangsat Ciwé. Sebenarnya kondén pragat. Éngkén menang. Betén Bangsat Ciwé nak misi tulisan. Apa tulisnya? Pedro, Bangsat Ciwé, amor yang cinta. Ayo, sira kayun, kaos gratis. Kenangan, kenangan. Mriki naik. Titiang. Apa sirun petang munggah, atur titiang puniki. Walaupun tidak. Oh, ni, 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 ni. Oh, ni. Nilainya. Nah. Kemarin nyak wis. Makelo idup Pedro ni kéné menék. Iya, nu kéné-kéné menék seken makelo idup kakak. Mih kedah saja. Wéh, gedé saja nyonyoné no. Wéh, wéh. Om sudah mom swaha, wo mati sudah mom swaha. Saban ibawakan dadi mangku, Bu. Ais. Oh, lén pengalaman, lén. Ais. Aduh, iya kan salam. Bo makelo. Napi bo makelo? Jegég kéné. Uling sekonan lekad. Oh. Adi tawang sekonan lekad bo jegég kok. Nak prediksi. Ampura mrikiang kidik. Nggih, mrikiang malih, malih, malih. Nah, ampura namanya siapa? Tiang Ibu Oci. Stop, stop, stop. Again. Cantiknya kelewatan. Oh, Ibu Oci. Anaknya Oci namanya? Ten. Oh, itu maksudnya? Ya iyalah. Oh. Akad dini di Bangli ada kéné perkosa aja. Eh, ngatanya apa nih perkosa? Apa nih? Males nih perkosa, banyak rajin. Oh. Ibu Oci dari mana? Dari Samsam. Hah? Oh, né guling, né samsam kulit né. Daerah Samsam. Tabanan kan iko nggih di jalur né truk-truk wing-wing né. Ah, ya, oh, pas. Sareng sira mriki Ibu Oci? Sareng Oci. Bapaknya sareng? Bapaknya. Yes. Yes. Kondén. Oh, kondén. Oh, sareng Oci. Sareng Oci. Oh, sekarang kan biasa nyanyi? Enggak. Hah? Ngujang menéh. Ah, biasa. Pang ngelah kan gaé, pang sing rugi nyemak honor. Siap. Nyanyi request lagu napi untuk Kak Pedro? Ampunang kan Pura Kaning, yang lain, yang lain. Lagu Pura, apa, Pura di Bali. Ada apa teko Belanda, eh? Makelo saja. Nah, pura napi? Magending seken apa magending seken, seken. Olok-olokan itu? Olok-olokan kan? Gending, gending apa? Gending seken olok-olok, olok-olok. Kadang nak seken apa lolok, kadang. Sing jorok. Otak apa kadang kemo kan, Bu? Magending seken. Karena niki belin dia main. Kira-kira. Persembahan untuk Pura Bali, Pura di Bali. Oh, Pura di Bali. Pang makejang Ida Dané. Tapi judulnya Pura Bali. Apa judulnya? Lagu baru nggak? Adi raga takon yo nang magending. Ané belog nyén sebenarnya. Kan, tapi judul lagu ni Pura Bali. Oh, iya. Pulau Bali. Ah, iya. Pulau Seribu Pura. Oh, gitu. Pura Bali. Wadah, né sing nawang judul lagu né. Adi pura-pura Bali. Oke. Berarti kéné apa ya lirik yang pertama kita judul lagunya. Pulau Pura Bali. Nggih, main di mana? Nyemak napi? Main di atas panggung apa main di mana? Hah? Di C. Di C, C. Nggih, nggih. C. Oh. Tadi ninggal lirik. Boleh, boleh, boleh. Ya, boleh. Cari liriknya di Google nggih. Lagu Pura Bali gitu. Langsung karya sing ada. Penampilan dari Samsam untuk menghibur masyarakat di Kerambitan. Tunggulah Judul lagu Pulo Bali. Misi paket. Misi. Misi. Cuma berani menang aku. Yén sing misi, Pok, beliang, Pok. Sing ngantek wifi, Bli. Ih, nganggon wifi. Pulo Bali. Pulau Seribu. Rumah sakit jiwa di tongosné ada gitu. Si I Petro ada gitu. Nah, tuh ya. Ah, pas. Tapi, pas, pas, pas. Tapi judulnya Pulau Bali. Lirik lagu. Pulau Bali. Pulau Bali. Eh, Pulau Bali, Pulau Seribu Pura nih. Pura Bali. Oke, terus Bu Oci dengan judul Pulau Bali, lihat di Google. Iya, kayak jenis pong. Sareng-sareng magending sami nggih. Nggih. Terus. Jam kuda ya kalau magending. Ya. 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 Nggih. Nggih. Kalau kejengat-kejengit kadang kan. Ini penyanyi apa kalau kejengat-kejengit kéné? Pulau Bali, Pulau Seribu Pura. Itu anaké ngurahan, makejang. Tegehan, Bu. Tegehan. Nép, nép, negak, negak, nép, Bu. Ya, apa ini nyai, Bu? Ini patung udah menyongkok. Tegehan. Nadané mesti tinggi. Tegehan. Lagu Pura Bali, nada tegehan. Nadanya ketinggian. Judul lagu Pulau Seribu Pura. Wah, aja bocah. Oh, langsung kan, Pak? Ya. Ulin pula besakeh. Ya, ya. Nah, nah, yang langsung kadung mulih langsung sing kéngkén. Satu, dua, tiga. Ya. Pura Besakih di tongosné. Di Karangasem. Pura Uluwatu di tongosné. Di Jogaden. Pura Tanah Lot. Hei, hei. Di tongosné. Hei. Di Tabanan. Pura Pulaki. Tongosné di Buléléng. Lapangan Kerambitan di tongosné. Di Pak Setra. Eh, nén malu mula monto kan gendengé. Nek iya ngatur laguné. Oh. Langsung manten nggih. Satu, dua, tiga. Iya ngelah lagu baru tuh. Versiné Bu Oci. Yang penting bagaimanapun, salah keliru, tapi ada niat, percaya diri untuk tampil di depan publik paling sulit, paling sulit. Nah, besik-besik lagu seken untuk Kak Petruk. Ya. Adi mah pekak kamu. Oh. Tiang baru mah pekak. Yén ibu bén cenekan ke tiang, apa nama pekak? Kumpi. Betara Hyang Guru gitu. Bang. Dia seken-seken besik. Yuk, yuk. Lagu seken ini dulu. Dewi Tresna. Dewi Tresna. Napi orang di main? Dewi Tresna. Oh, Dewi. Awas pelih bén Pulau Bali gitu kan. Main di mana? Di dini. Yén benar gendengé Kak Petruk ngemang baju cang mang masih ada. Apa? Seken nah. Nah. Apa baju? Sing. Ban? Cinta. Cinta. Untuk beli tiang satia menyayangin beli. Kanti irangga tua bungan tresnané tetep dini. Ah, dia. Mengukir di hati. Ais. Tepuk tangan buat Bu Ocik, Pulau Bali. Tiang ngidih beli satia menyayangin tiang. Yéning tiang taén menyakitin beli, diolas ja ampurayang tiang. Nah, monto kan? Iya. Wah, Ibu Pulau Bali demit san. Mula monto. Yang full, yang full nak mau bayar. Oke, dan nah, yang nanya dini. Mulai sombong Ibu Cin. Nggih, silakan Ibu. Niki bajunya agak tenget, kanggiang anggén di Pura Mutilem manten nggih. Ayo salaman, Bang. Salaman, salaman. Ayo. Cium, cium. Ayo. Tapi nggih, foto, foto. Bé mau potrék, mau foto kéto naé. Sir, ané HP kan kelagen. Oh, selfie. Nggih, oh niki HP sing misi paket. Nggih, nggih, terus. Yang tadi milu. Ah, nggih. Salam Ibu Pura Bali. Terima kasih. Nggih, terus. Nggih. Ya, makasih ya. Hebat, ya. Hebat. Bin sik, ada baju bin sik. Ada baju bin sik. Ah, bin sik. Kang alih penyanyi bin sik. Nggih, sira kayun terus. Bapak-bapak boleh. Iki ukurannya L untuk cowok-cowok bagus. Ayo Ibu depan. Pergi nah, pergi. Nah, ini Ibu nih baju. Nah, ini mana penyanyi sekan nih. Oh. Nah, ini penyanyi dangdut nih. Supporter Persija Jakarta. Ya, terus. Lén warnanya oranye. Aing Persisam Samarinda nih. Ya, terus. Oh. Baru Pulau Bali, jadi ini Pulau Lombok nih kan. Oh, nggih. Mriki mana dan menapi. Mangkin Ibu bisa nari, nyanyi, napi? Nih suaranya serasa basah. Ih, uli Buleleng lah nih, yo. Saking Buleleng. Ini Negaran. Si Negara wae iban yo. Heeh. Ih, dija iban ngoyong? Iban apa? Sama sih. Oh, iya. Oh, iya. Ini sam-sam sih. Ba makelo iban meninggal itu. Ya, apa tadi? Wah, ngoyong, ngoyong. Meninggal. Tinggal itu. Ah, tinggal, tinggal maksudnya. Oke. Lah, kamu penonton itu ada nih, Memle Production. Mih, rame sana. Iya dong. Eh, semeton, inget ajak tiang niki. Teng. Tiang dagang lumpia. Oh. Sing dagang lumpia, iban yo. Lumpia, eh. Oh, iya. Dagang lumpia. Mangkin napi kan judul lagu nih Lumpia Bali. Eh, lumpia Bali. Ané wau Bu Oci Pulau Bali mangkin. Lumpia Negara. Dija tongosné jawab. Sing maan gratis. Eh, gratis rugi tiang. Nah, ini terus. Ih, rugi ban yo yang gratis yo. Ibu siapa namanya, Ibu? Ibu Devi. Ibu Devi, Bu Devi ada. Bu Devi. Sareng sira mriki? Sareng anak-anak. Bapak sareng? Yes. Udah mau yes. Yes. Mana? Tertarik aja tuh. Sing lima nih, yo menarik cang. Eh, ini Bang bajunya. Iya, Bang. Lagi. Eh, ning ngujang menek busan megending. Nah, siapa nama lengkapnya Kak Pedro? Nah. Ya, sira ada nih. Bu Nepi. Bu Nepi. Depi, Depi. Mungkin Ibu Nepi sering melihat di HP. Petruk adalah nama legend untuk penampilan. Nama aslinya Petruk sira, siapa? Siapa? Yang lengkap? Yang namanya tiang ndak tahu, yang tiang kenal kan Petruk yang paling keren. Namanya biar di iki, artinya, namanya biar diketahui uningina ring masyarakat. Nama aslinya Petruk sira? Bapak Nyoman Subrata. Woi. ALM. Ah, ada nih ya. Ada. Almarhum. Hei, Nepi. Yang orang adan ngeleke ALM musim A. Almarhum. Sing nak titel to, apa amoringan cinta? Ya cek nih gua. Nah, sing masalah. Iya. Apa sing, apa bagaimanapun doanya penggemar, tapi percaya dirinya untuk tampil berdampingan dengan seniman-seniman, apalagi dengan legend, tidak kalahnya penampilan seorang pedagang lumpian. Pedagang lumpia, nek bangka. Ada pertanyaan, Minsik. Dija siapa mataluh? Nah. Aduh, di nih. Salah. Mat. Di Kemulan. Kok? Di Kemulan? Tuni cang ka Kemulan kalau mau bakti, kamu siap masuk kok, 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 gitu. Oh, dini siap mataluh. Terus jumah sini. Ayo, Ibu dapat hadiah. Ya. Iya. Terima kasih. Nggih. Nggih. Semua Ibu lumpia, nggih. Semua mugi laris lumpianya ya. Benjang ubah ada lumpianya. Lumpia Petruk. Jangan ALM. Ya, benar, ya. Makasih. Ya. Ya, tepuk tangan yang meriah buat Bu Devi dari Negara, juara lumpia ALM. Adeng, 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 adeng. Oke. Eh, meh jejak, meh cek lameh sajan rok Bu. Nah, rok masa depan tuh dulu gitu. Anggon ke angka kelih. Oh, kan lu baru 11 tahun umur. Jadi, mula penggemaré liu. Né, mula. Jadi kéné né. Oh. Né kan acara keramitan né, acara menyambut Semarak kemerdekaan luar biasa. RI yang ke-80. Adi cang bani orang luar biasa. Adi gitu. Panitiané hebat. Panitianya. Kolaborasi berbagai jenis acara dan kegiatan. Kira-kira? Contoh. Contoh apa contohnya? Ada jani kuliner, ada UMKM, ada usaha kecil menengah luar biasa. Bén besik. Bén besik apa? Ada hiburan modern. Apa contohnya? Contoh musik. Musik. Oh, ada jani YS Bali yang akan menghibur. Oh, jani né. Jani seniman tradisi diundang, termasuk cicang, termasuk legend. Ada Lolot. Jani Lolot. Di YouTube. Dini jani Lolot. Ini nak orang. YS Bali. Oh. YS Bali. Oh. Itu. Nah, begitu. Karena sudah. Ada prepare apa langsung? Yes. Ya, cukup lah. Oh, langsung. Ya, jadi gini, sambil menunggu YS Bali, karena raga waktu sudah terbatas. Pesuut ragané. Pesuut! Oh, aluh ngalih gaé. Aluh ngalih gaé karena waktu. Waktu. Benar, benar, benar. Do, yén ada waktu, jeg bén mani kesembangan ngidang jeg pesuang idéné. Oh. Benar, benar. Demi semarak kemerdekaannya untuk khusus keramitan. Benar. Sekali lagi. Hah? Dirgahayu Republik Indonesia yang ke-80 tahun. Ya, lebih. Oke. Oh. Aduh. Wénten kehilangan HP. Aduh. Oke, terus sigap panitia. Panitia ni, oh. Kapuk langsing. Ini coba ya. Saya malu. Dengan merek, apa merek HP ini? Dengan merek Lollipop. Kan Lollipop gambar tuh ya. Dengan merek 24/8. Jam. Oh, jam tuh, nah, Jepang lah. Ayo, sira berdua merasa yang punya, durus ambil ke panggung. Atau nanti bisa diambil ke staf panitia. Ayo, jani ké langsung pang sing ada. Hah? Oh, di. Hah? Oh, buka, buka mana ni? Buka. Langsung buka aja, biar tahu. Ini nawang Ibu Depi lah. Baru buka misi lumpia. Buka ya. Merek Infinix. Infinix. Hah? Infinix, Ipin Ipin. Infinix dengan casing misi api-apian nih. Arté dé nak. Nying lah. Apabila dalam 2 tahun tidak ada yang mengakui, maka ini milik negara. Oh, niki ngelah apa ini? Oh, dot. Ada yang punya? Bila 2 detik tidak diambil, nanti milik Panjul. Yang penting di Danuna sering para penonton malam hari ini demi semaraknya kemerdekaan ini, para penonton sampai kehilangan sebuah HP. Koreksi masing-masing, barang siapa yang kehilangan HP, tolong hubungi di belakang panggung kepada panitia. Satu kali lagi, kita mohon para penonton, barang siapa kehilangan HP, tolong segera hubungi panitia di belakang panggung. Terima kasih, suksema. Iya. Suksesnya semarak kemerdekaannya untuk keramitan. Suksema, terima kasih. Iya, dengan berakhirnya tadi, mari kita pamit. Titiang Blauk, kasarengin Panjul. Titiang Panjul. Kasarengin legend titiang. Maka kirang langkung, kirang luput, titiang wantah pragina nak wau ngiring titiang legend, minab wénten iwang, titiang aturang agung pangampura. Kuburan titiang ayah-ayah titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Om. Suksema.